Karbi Honghari arong ahin pen Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom, Chinthong constituency kaparlo, Long-e Longbui Tamhidi pathu aklam along Karbi Honghari aro amei lapen Long-e Longbui arlo Rongphli arat atum chingrumsi Karbi Sengkan Kimi talondun. Karbi Honghari aro akongchunbang Sarbura Teron ahin pensi lama ingthurponsi puthot ason ason kijui kepathu biponlo. Lasonsi Bathili ke-ap, klimsomar atum thong nokbe kekat kachingbai lapen ason ason pathupon. Puthot arni kangsam apor malom rat amepi pangchengponsi labangso along alihi aman pen Chinthong Mondol President Samson Rongphar lapen Chinthong Rong Arak Borpator lapen Chinthong apinpo do-an chetongdun. Bangso along kosonsi Karbi akhei along kachingthur amo kepaprangdun thekjima mate lun barim kan barim kosonsi keparengverjima, lahai alam aputhak ardi dojot pen chethan chimumpon lapen Chandra Senar ahin pen kachoro alamthe jaiponsi mei ingsamjin pen pechunpon. Chinthong pen Longki Bey nangkelo birta, Malong News. Kan Kimi ketalon aputhak nangthan pachini tha. Pini nelitum dak Long-e Longbui Karbi Honghari aro amei pen Karbi Sengkan Kimi ketalon nangkok ke lalo. Je ilitum Karbi Honghari adhorom kirim atum, jasemet pen ilitum kachethan, kachingki kachethan platform ilitum non amat kethirthip avedet. Halabangso ajoinesi ilitum ke Karbi jutang jubat ta pechanpon nangji pulote, lahei elam iki kachethan nangji adim pulote ilitum ke Karbi Sengkan Kimi katalon alongsi ilitum labangso ajai mek abangke dengpon nangkoklo. Lasi nelitum rong throk angkang, ladak center angkang along nelitum chingki chingvai pensi ilisi a-committee nelitum form lo, Karbi Honghari aro amei, Long-e Longbui aro amei si nelitum labangso committee nelitum sengponlo, seng pensi nelitum ladak Chinthong Rong Arak atum aphan sitame nelitum chohanglo, alanglitum ke isi man aluhilo, lasi alangtum sitame nangchetongdunlo lapen nelitum sitame alangtum aphan man pi pensi labangso pini arni abangke nelitum talonponlo. To, tangte pini labangso amei kapachun along kopine mane lason nangcherap lapuson to dong? Oh, pini labangso amei kapachunponji aphan abang dihin amo abang nangkacherap ke-ongdung abangphu atum do, labangke dak nelitum service holder, dak area service holder atum sitame alanglitum inut pen tangka pharo pho pho alanglitum aning keme pen nangchipidunlo, lapen ke ilitum a Borbabu irrigation along Borbabu keklem abang alangli sitame nelitum aphan tangka suri phli Karbi Honghari aphan aning kamatha pu lapen Karbi Honghari aphan kekroi pame ajoinesi alangli sitame tangka suri phli abangke nangpi pajirlo. Ante nanglitum kedamtang aningkan sitame lapuson ajai dengponbom ma lason? Nelitum ahoklo, nelitum kedamtang asengkan sitame nelitum penang an abangke ingdeng hini an le-etlo. Sitame kedamtang labangso aphrang pen abangke nelitum Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.